Eçé maiyafuain morotfuain odún illa ze duppat de ín. Accá, annó bafi no saá de, cúru furan de bafi no saá de. Maiyafua uggúa rong nombor mari mari ítare fol gorí félaiye. Maiyafua íbar gucthí hondilla, íbar hándan hondilla, íba hoçiyar, íbattú foicá fori ki asé, íte kissú no saá. Bolod. Saittinga bolod íte. Maiyafuaye hoór ene biya gorí félaiye. Biya gorí 2 mac no. Allah bila saidde maiyafua ítar loi ene tuite mater de. E añí hon sinon na? Tor illa beça añí sairgúa age sári félaiyi. Thík né? Thík. Zeéne maiyafuain biya no goríba, age saá goríba biya goitté. Bec maze 10 din. Becot 10 din. Maiyafuaindóttu, maiyafuaindó zane. Maiyafuaindóttu uggúa adot táke. Adot mani buzó né, foittó mace mace 7 din, 7 din, 7 din, 7 din niyale uggúa adot táke. E adot íba maiyafualla time table or dóil. Honó macor maze maiyafuaye zodi 20 din deikké dóile yó, 7 din behais de. Ar ín bekkín nomazoré maf no goríbo, ruzaré yó hóti no gorí, kissú no goríbo, nomazó fora foribó, ruzaré fora foribó, hodin baade? 7 din baade. 7 din bad diyóre, ar ín bekkín nomaz fora foribó. Buzái faijjí né? Baiththá gorí buzái di zon, ín beci lamba hotá. Maiyafua háiz no, nefas no, nefas hoó de íba baiccá óile hoó de íba. Nefas hoó de íbar hom muddotor hód nái, bec muddot óile 40 din. Bec muddot óile hodin ze? 40 din. 40 din mane ki hoi fare no ze? Ín wallahi Islami dormo beci kora. Ín zani lon foroz. Maiyafuattú baiccá óiyore 20 dinor din rokto bon óiye. Hodinor din ze? 20 dinor din. 20 dinor din rokto bon óiye. 21 din, 22 dinor din añár bibir loi añí subot gorí faijjóm na? Hoó de one, ehón hoó de 40 din, abar 20 dinor din, 22 dinor din, fariba na hoó de íba ki? 40 din boi táka foribó ze? Nei. Bec muddot óiye de 40 din. 10 dinor dinó rokto bon ói fare. Rokto bon óiyore zodi ar aibar ekkán ehtemal nái de óile, 11 dinor dinó to tuñí tuáñr bibir fúañti tái fariba, subot gorí fariba. 20 dinor dinó gorí fariba, zeéñtte bon ói giyé yían tuñí gorí fariba. Buzái faijjí né no buzé? Yá maiyafuain hodún asé de, hé, ki hoçai ór de? Añára biccí de uore foijjí de 40 din fuán bóle. 40 din hoó de bec muddot. Bec muddot hodin de? 40 din de. Hom muddotor hód nái. Zeéñtte bon, éñtte lóti nizor bibiye cúamire zaga di faribó. Háirin moloi ólottún fusár loiyó, cómoi nái añátti. Añár ziyánlla mozud eddur zaite zaite thaim fúrai zaibo lager. Bái o dustó ar buzurgó, maiyafuaindóre mari faribá de tin nombor maze maiyafua háiz no, nefas no, biyaram óiye de no, beci beci ocúk óiye de no. Góror maze maiyafua gom asé. Cúngasún neçi táikke de ebbe gom. Cúami zodi subot goitto saá, maiyafua zodi subot goríballa toiyar no, ponsamo goríballa toiyar no, milmilap goríballa toiyar no dóile, eilla maiyafua ibáre cúamiye mari mari subot gorí faribá. Buzái faijjí né no buzó onorá re? Yá hoó nái ze? Na, sair nomborot. Maiyafua táke de uggúa kamra nái? Mató na ze? Asé. Ze honó maiyafuain táke de uggúa kamra asé né? Asé. Mató na bái? Asé. Kamrar maze maiyafuare cúamiye azai findai soónnan córiyot mutabek jayez ne suwab? De, jayez no, suwab de. Cúamir hotá mana foribó. Aziya onorá ikká soó de, onorá hoódde. Mone raikkó ze, cúami hoó de ibáre maiyafuaye zeéngorí fare eéngorí maiyafuattú cúamir diloré kúci raká foribó. Maiyafua rumor bútore, cúamiye hoó de kamrar bútore, e maiyafua, toré boli baijja marketottú anní de nailon zar uán sat. No buzó, Théngkali hattó ettólattú anní de bodoli. Kutubalong Lamar Bazarottú anní de suspendar, aib no goijjó ze lung lung, no buzó, añára aziya mollu, córiyot hoódde onoráre. Iín bái o dustó ar buzurgó, findíyore añáre ekká cúndor gorí dahá. Aziya rumor bútore dahá. Eén hoilé maiyafuainde añáráre aziya daháibo né? Mató na ze. Iya zai hoiyum de maiyafuaindóre, huzur aijja wazot hoiyé de, tuáñra bóle rumor bútore cúamire añár diyére daháibaré, aijja dahá, feti kúl. Mekap de, sena hát de, rong de, ehón de, matá añsuri dahá añáre. Ehón hoilé maiyafuainde daháibo né aijja? Ki hoibo? Añí hoidé ehón hoibo né zaiyé de. Tuáñra ettó hottún mot hái aiccó né? Ín ki hoódde? Gúm zai felo, ín dhoóñr óile gom ói zaibi. Dhoóñr óile ki ói zaibi bóle? Gom ói zaibi hó maiyafuaye, morotfuare gúnnai felodde. Néiye, baijjai baijjai maiyafuare añzai findi sai faribá rumor bútore. Yá añárar maiyafuainde kamrar maze añzi findi táke de náki berede becót añze de? Berede becót maze one side uggúa loi duibar no zaibo de kutuhalot. Allah bila beçar loi hoijja diya boillé dibo de. Hei! Akol sára beça. Ibálla abbar gilam de tán nai, añáttu bubura. Abbaró hon akol de tán nai ibálla eçe. No zaiyum za. Añzi findi za de, biyat zaibar cómot, berede zaibar cómot, górot óile ga, górot óile, ín matá hoñtá añsuijjíl hone hobo. Haram, e muni tuni fok fokar, bát háibar cómot un bátor fátot fore, muk ekkán mengoriya, haliya ola áte dhoille de, haliya de táigiyoi. Haram, e, hor sala ekkán fundo mai baijjé de, der bicce óibo mafili. Baz uggúa gaa diyé de jonnotor kuthár dhoil. Baáttu sailé bútore de añdá fáça de. Fáça bazu gaa di. Hé, ene hoçé matá añsura, hoçé ki? No buzó, hobor sára to aijja bangori fori táikke de. Gal tal deilé Bangla fañsor dhoil ói giyé. Héilla gorí boi táikke de maiyafua ínore. Cúami bar kule táke. Aij no buijjó de. Ere becbák maiyafuaindor solafira beci. Meçam ókkol beci. Hér meçam ókkol deikké de íte unor turundar muk tuk sailé turundar fundar dhoil gulgulliya. Hér góror gua aijja de Bangla fañsor dhoil ói giyói. Allah bile tui kuccu de no, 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 ki ene marim honi mariya. Ibá hoddé kiyólla mati tui añáre? Tui engori kiyá táikkos? Amar ma suddir ódar háça, ódar háça hoóde ken sollam ba beça sona. Tui góror maze táile añáttu uçá añti táa foribó niki? Añí uçá beraitó zai de, soya. Ebbe beraitó no zai de bóle engori táikke de. Beraitó zaile añti zai no faribi. Kamrat táile añti findi dahón na cúamire, foroz ne naki wajib? Cúamiye saá dile foroz, tuáñttu añti findi dahá foribó. Thík na bethík? Mató na ze. Héilla maiyafuaye rumor bútore añti findi no dahá dóile, cúamiye mari mari rumor bútore bibire añti findi sai faribo. Hoó na ziya? Mató na ze. E sairgán hamolla mari fariba bibi aindóre. Ere ba dur óile mari fariba na? No mató ba. Salo nanu óile mari fariba na? Faribo? Yían mari de kiyólla? Na, añí. Tóile sairgán hamolla mari fariba. Keéngorí mariba? Ó, keéngorí ke maitto? Foóila suar dat uggúa zari félai endiri. Mari fariba né engorí? Accá, añí onorare hoói de, maiyafuare zeéngorí mariba, zeto dobos gorí mariba, eto dobos gorí maille maiyafuar hóti, maiyafuar hóti beci óibo náki morotfuar hóti beci óibo? Ze? Foóila lati mari merudondo báñgi félaiyo. Merudondo óile buijjó né nobo? Keñilor dañra añddi. Saf báñgi félaiyo. Are. Maiyafua loi no fare, behoñ óiye. Hé dóro maiyafuattú ar 2 bosóijja fua uggúa asé. Mati mati, mati zane awa awa. Maiyafuattú neçat tuli no fare. Ecár baade hoódde, "Ama, añáttu búk laiggé." Maye hoódde, "Fúta, añí uçí no faittam, babottú kús goi." Babore zai hoódde, "Bab, bát búk laiggé," hoódde. Te babe hoódde, "Keéngorí há de ín tai no zani." Te maille maijjé, tui hom az hom uçí no faille añáre hoós na, añí gorí loi di. Hoódde, "Ítare añí hábbul banai hái fai di futtú din." Hé bóle, "Hábbul keéngorí banai, yían to no zani de." Hé bóle, "Hábbul uggúa banai foijjó maze, ges engori de undi bom gorí dóri ar óile gór furi zaitó." Hábbul banai de banda furi giyói. Toóu honó mottó fuare hábaiye tábaiye, hábai tábai bade honó mottó fuare hoddún hábabar din dite no zane. Fuain diye hoddún hábar din no zane, gura fuain. Hé tel tul baijjé ar ítar baba hábar óiye, diya hár óiye. Aide aide eddúr hábala óiye de. Aire neni no dóro hoó de, "Baba, añí giyum." Ebela, wallahil azim, one misá de na asá hoó de onora. Bade maiya fuçi fare na? Hoó de, "Tui tor babare dhak goi." Bafe zaiyóre leftin golai diye, baade hoóde bela fun duwai diye, abar ítar gari íte no duwai, bela fuar gán duwai dibo na fun. Te keén goríbe? Tuaidde, tuaidde, hoñsu fata uggúa faiyé. Hoñsu fata loi fuar norom gam maze dholi di dúai di mottor, hoñsu fata baijjé mottor fuar norom gam maze hoó de bá, añáttu indú utar. Utar hoite hoite fúli giyói ga. Ó baade raitor 1ta baze bela hoó de, emam sáb niza. Emam sáb hoó de, "Iín añí no fariyum. Koxbazar niza." Koxbazar Toxbazar fuare gom gorí aní baade saá de. Mane utte fuare gom gorí 3 din duk faiyé. Maar fiçor dhañrar añddi de todo fúli zargói. Tor maze emam sáb loi giyé, hoó de Turki hospital nizo, Turki hospital loi giyé ar hoó de Koxbazar nizo, Koxbazar loi giyé ar hoó de Sitang medical nizo, medical niyé ar hoó de añára no fariyum. Park View nizo, Chevron nizo, CCR nizo. Ere niyé mottor hoó de 4,80,000 laibo. Ibare MRI test gora foribo. 4,80,000 háttú diya forer. Hóti har óiye? Tolla maiyafuare Rosule formadde, "La tuqabbih." Maiyafuar cokol surot bodoli zagói de, beci beci zorof ói zagói de, zibon boijja dag boni zagói de, engori bibire no mariba. "Wala tadribil wajha", cehera sai no mariba. Ya foila thona marar maze maiyafuar kualor maze baggula bodoli loi. Ó ba, engori maribálla Rosule hoiye né? Há? Mariba, maiyafuaye adob, ikká sohoze, maiyafuare adob dibálla maro. Duk fa fán, maiyafuaye buzíyo fare fán, no fare fán, no fule fán, cehera sai no mariba, no fare fán mariba, no fule fán mariba. Ebbe no maribálla ijazot accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Hozrot Umore zai hoó de, "Ya Rosulullah, maiyafuain diya power fai félaiye, no maitto hoiyóre." Engori Allar torfóttu ijazot accíl de maribálla. Tóile bái o dustó, keéngorí mariba hoilam, kiyólla mariba hoilam? Aiyó ze. Maiyafuain beha né uzu? Beha. Aiyó. Beha, addittu hare banaiyé de? Wase dur giyé de na? Ma Haware beha addittu banaiyóre Adom alaihissalamor dhahottú bua goráiye de. Adom alaihissalam gúmottu tán faiyé. Tán faiyóre deké de ki mal uggúa. Adom alaihissalam er age ar kissú deikké né? Te ki no ki hono ki jinis hono boiba angor. Adom alaihissálame hoódde, "Allah, ibá ki?" Allah hoódde, "Ó Adom, ibá tor bibi, tolla banai de." Adom alaihissálame hoódde, "Allah, Allah banai de, añáre di félo." Allah hoódde, "Tor bibi tolla banai thík asé, kintu tor bibi tui faite age tottú mohór diya foribó." Zar bibi te faite bóle ki diya fore? Mato na ze. Adom alaihissálame hoódde, "Allah, añí ki mohór ditam? Eçé to añí al no gorí, dol no gorí. Añí mohór loi." Allah formadde, "Ó Adom, tor bibi tui faibálla tottú beci diya no foribó, cúnar fua. Tor nosolottú, tor hándanottú, tor fiçottú uggúa ahéri zamanar Hátamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afdolul Ambiya, Imamul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Hátamun Nabiyyin, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muznabin, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóli uggúa nobi aibó. E nobi ibár hañsé tui zodi durud bejos de óile, tor bibir mohór adai óibo. Alhamdulillah. Adom alaihissálame biya gorédde mohór ki ze? Mato na ze. Tóile añárattú gosún gosún edin cúna diya fore. Añí yó tin cilla háçi gorí bouwore attahiyya cíkai miri, alhamdu córif cíkai miri, Allahumma solli ala durud córif cíkai miri. Adom alaihissálame durud córif loi biya goijjé. Héndilla Buhári córifor rewayat ma hó zagat aiccé. Sóhi Buhári córifor rewayat. Rosul sallam illa sáhaba keram loi bói asé ya. Maiyafua uggúa siri façile dawot fai hoódde, "Ya Rasulullah, inni ahabu nafsi laka." Añár nofs onore gosái dito aiccé de. Buijjó né, no hobo? Maiyafua ibá bóle hare añgóitta aiccé de. Ó ba, en hoilé no buzó niki? Maiyafuar gaa hare gosái dito aiccé de? Rosulor gaa gosái dito aiccé de. En hoilé Rosul sallam ki hoiyé? Maiyafua uggúa nize bade, maiyafua uggúa nize bade Rosulore neká óito sar buli, Rosulore Allah ijazot no dile biya goribo né? Mato na ze. Eri maiyafua morotfuain odún illa ze duppat di na. Accá, accá, anno bafi no sade, cúru furan de bafi no sade. Maiyafua uggúa rong nombor mari mari itare fol gori félaiye. Maiyafua ibar gucthí hondilla, ibar hándan hondilla, ibar hodiyar, ibattú foicá gori ki asé, ite kissú no sa. Bolod. Saittinga bolod ite. Maiyafuaye hoór ene biya gori félaiye. Biya gori 2 mac no. Allah bila saidde maiyafua itar loi ene tuite mater de. E añí hon sinon na? Tor illa beça añí sairgúa age sári félaiyi. Thík né? Zeén maiyafuain biya no goriba, age saá foribo biya goitte. Buzái faijjí né, hon obostá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé maiyafua uggúa nizor nofsore gosá dito aiccé, Rosulullah sallam mikká ói giyé goi. Etor maze sáhaba ól hodin to beci sada sida fua. Rosulullah sallam mundu sáhaba gucthí uçí hoódde, "Ya Rosulullah, onottú engori mikká ói za foribo né? Onottú no raile maiyafua ibá añáre di félo na, añí así to." Buhári Córifor rewayot. "Zawwajniki iyaha in lam takun biki hajatun." Ya Rosulullah, maiyafua ibá onottú no raile añáre di félo. Hé, Rosulullah sallam hoódde, "Accá, thík asé, to maiyafua ibáre diyum, to tui magor, tore dilam, thík asé. Maiyafua ibáre mohór dibolla tottú mohór asé né?" Hoódde, "Ya Rosulullah, añáttu kissú nai, ma fi shay'un illa izari hadha. Ya Rosulullah, añáttu añí findí de longi añár bade ar kissú nai." Ki gán asé de bóle? Mato na bái. Etor maze Rosulullah hoódde longi yián geddí. Yián zodi tui findíle íba lendo óibo, íbare dile tui lendo óibi. Longi ki siri faribo né? No mato. Tui eddók, añí eddók findí faribo né? Longi de eddók eddók findí no fare. Fare né? Añárar bolna de bolna fua uggúa adá bosór mozat laiye enne. Duní zone mili cáñt uggúa no kinne né? Sawa. Duní zone mili ki uggúa kinne? Cáñt uggúa kinne de 2-3 mac furi bade moza ene to ar moza zargói. Hoódde cáñt añáre dókor tiya dibolla. Zen uaiyér ite hoódde, ite hoilla salak saiya. Ite hoódde añí tiya no dile, ite zone cáñt iyan nizai goi no faribo. Ite hoódde tore kiyá tiya diya fore? Mo tor cáñt tuni zaibo, añár tiya diyóre ehón. Buzá faijjó né no buzá? Ite dor ói giyói. Ke ite tar de mone mone añí ki faiyum? Cáñt gura, ei, ibe buijjó de, cáñt gura, oneke nai bái felaiyum. Kiyá tiya di, ite to hono tiya di no faribo. Ei hísabe cáñt allu lu añí gura fai felaiyum. En tar i hoódde, hoódde añí no diyum. Toi ze zargói ite hoódde, añár cáñt tore háite diyum bóli thaijjó de. Toi keén goribi? Hoódde añí tañr gán añí borat gori felaiyum bóli. E goi, ene sular de kezi asé de, kezi loi, fon mazot kezi haçi, kezi de haçi cáñt eddók, hoódde tor gán tuilo, añár gán añí niyum bói. Itar gán ite loi giyói. Í aiyó, cáñt borat gore ba longi borat gori faribo né? Bouwore eddók diyum, añí eddók loiyum deri. Faribo né? Rosul abar maddi, tui findile tor bibi lendo óibo, bibi findile tui lendo óibi, longi keén goittó beça, za, faltamis walaw khataman min hadidin, zaiyóre eggúa luwar andi tandi loi tuwai za goi. Rawahul Bukhari. Luwar andi tandi loi tuwai za goi za. Giyé, ite zaiyóre de, ehón uddú longi goro, hoito to bou ham gori bóle mone hoó. Fakkai tukkai aiyé, aiyóre de asole añáre honikka kissú no de. Kissú no de? Hoódde no de. Accá. Rosul sallam hoódde boi, tottú Kuranor hono sura tura aiyé né? Hoódde, "Ya Rasulullah, na'am, ma'i suratun kaza wa suratun kaza." Ya Rasulullah, tottú folna folna sura aiyé. Añára to boli bela to hoó aiyé sura. Namaz ka? Hoó aiyé. Tabbat yada? Kul huwallah? Sura Halak, sura Nas. Mato na de. Ar baade ki hoó de? Tabbat yada kul huwallah, bor kul uzu, cóñço kul uzu aiyé de, hoó de ri. E bor kul uzu, cóñço kul uzu de, bosé honna dhoóñr de. Bor kul uzu dhoóñr de né? Iba age nazil óiye de né? No. Iín Acú Ali Mistri zomanat accíl de, bor kulozu, cóñço kulozu. Ehón digital zomana, teknoloji zomana. Mane FIFA World Cup or Argentina bol kélar din iyót boi saá de zomana. Eçé ki raijjó ken bor kulozu? Raijjó ken bor kulozu? Ki hoiba diya? Sura Folok, Holok no. Sura Folok, Sura Nas. Allah de sairó aiyé to. Aiyé? Aram fori no fariba onikka. Ine báiye man lad de fori no fariba, muúntu onikka fori no fariba. Fora zai, tabbat yada fora zai, en hoile zai zai de, haibili mosóit. Ki mosóit? Haibili mosóit en hoó de. Fori no fariba buli sillat giyé de Romzanor maze ere, Amir sáb góre loi ere lagai diye, Amir sáb to kera ben hoiyé de. Te lagai diye ere, Amir sábe Bura manúic uggúare lagai diyé de, fori no fariba, zai, o bazi, tor fot dóri, bura uar kerattún ekká sói goribi de tui. Bade sói gori de, hoó de bóle, ibá hoó de forat diyé re, fori no fariba, forat diyé ba. To buraye forat de, haibili mosóit, te hoi. Te hoi, boinna hoó de, dada, eto dur bilal in kengori abi? Haibili mosóit hoó de ba, mosóit hái felaibo hoó de ba, eto dur bilal in tuni kengori abi? Te hoi to buraye hoó de bóle, ei, Allah billah. Tor dóilla natiye na, to házar zon asé hobar na. Fáñs eka goró. Fúrai goró, fúra. Tóile abbar foros dada. Ere fori no fariba abbar mera diyo na. Foitte, foitte zaite zaite hoó de haibili mosóit. E to fori no fariba, hoó de dada, yaka kengori ba haibili mosóit koila de. Hoó de one ki hoto? Añáttu to tin silla no óibo tóile bái. Bosóre silla añça foribo. Thík né bethík? Há? Kuran sói gorí forok, sói gorí forok. رب قارئ يقرأ القرآن والقرآن يلعنه. Beci maincé Kuran forer, Kurane tarare lanot gorer. No né ki ze? Allahu Akbar. Kuran sói gorí foro. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hoó de, hái lam buzar goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sáhabi bare hoó de, اذهب فقد زوجتكها بما معك من القرآن. Ó sáhaba, za, tottú falna falna sura iye hoó de, e sura iín tor bouwore cíkabi de, yíanor bodolat tore añí maiyafua ibá neká gorá dilam, za. Tóile sáhaba ibáre neká gorá diyé de kiyór bodolat? Kuran Corifor bodolat. Adamore neká gorá diyé de kiyór bodolat? Añárattú gosún, asún ere, ek tigel, dui tigel, tin tigel cúna diya foitto. Añára e muháddis sáb to, wallah billah. Añár fua uggúa bosór totta far ói giyé de 8000ttú. Faribá né? Nei, hé. Mohóror dui kisim, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa baikká mohór, uggúa nokdo mohór. Nokdo mohór yíantu Rosul Islame sáhaba ibáre Kuran Córif cíkaibálla hoi diyé de, baikká mohór óno maf diyé de no. Buzá faijjó né no buzó? Adom alaihissalamore yíantu durud córif forai neká diyé de, fisé zuguri gorí dibálla hoiyé de. Ín muháddis ókkole zane, ín Buhári forai bicí somoi añctho no juab de. Añárattú ín no lager. Añárar Allah Kuran Córif ki hoiyé? وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Maiyafuar mohórore kúcir sáte adai gorá foribó. أن تبتغوا بأموالكم. Maiyafuaindóre neká goitté mal di biya gorá foribó. Buzá faijjó né no buzó? Tóile aiyó. Ekká só ze. Añár uwá lamba ói zargói de, ekká só. Ekkána añí fúrai dibar sai. Ekká só ze. Adom alaihissalatu wassalame ma Háware neká goijjé de ki loi? Durud córif loi neká di. Eén hoiyé né Adom alaihissalame, "Ya Allah, añár bouwore añí to durud córif fori neká goillám. Añár bouwe añáre hádiya ki dibo?" Hoiyé né? Mató na ze? Hálake ma Háwar torfóttu ma Háware neká gorái de óiya hon? Allah. Murubbi hon? Allah. Ma Háwar torfóttu baf Adomore neká gorái de óiyar murubbi hon? No mató ká ze? Tóile ze Allah murubbi, e Allattú baf Adomore neká gorái de biccót ma Háware Allaye saitó bóli, baf Adomore hádiya beci di faittó né hom di faittó? Allah tuáñgor né gorib? Tuáñgor no, duniyai tuáñgor ólore tuáñgor banane wala koun he? Allah he. Baf Adomore Ma Háwar torfóttu hádiya diyé né? Yá añárar decót ká? Fua uggúa bou uggúa saitó gelé, tuáñr fua bálla, tuáñr zerba diba né bóle, accá, ar dilam. Toi cúna hodún diya foribó? Hoóde añár zerba agor gún di de etthigel ni, ibá etthigel diya foribó. En hoi mottor morottor murubbi hoóde, hoóde etthigel dilam, añár fuaré ki diba? Yá hoóde. Yá salak óiye manúic, baf no za fúañti. Hon no za de? Baf no za, fuar baf no za, bonári di beçaibó de. Uitará fusár loilé, hoóde, "Tuáñr fuar baf hoó?" Hé hoilé, hoóde, "Añár baf, añár uttará loi, añár añálar biyá loi thekkulé mossáimbo. Añár uttará fura hailla manúic, ín kissú no buzé. Ín duniyar abaháwa kissú náli no goré. Etolla hoóde aitó sailé to añí aitó no diti. Bekkín añár zimma hoóde, assá assú añár zimma." Zimma lodde hone? Bonai. Hone lodde bái? Bonai zimma lodde. Ó ore salai gori no aiyé de kiyólla bana de? Ibá to ódde tin silla háre de manúic. Ó ódde modorasat fonná fora de manúic. Ó ódde modorasat muhaddisi gore de manúic. Ó ódde mosjidot imomoti gore de manúic. Fusár loilé ba, tuñí eçé imomoti goró? Tuáñr fuaré to tiañ 5 lak dibólla gelde zukkuwar di, en hoilé en hoibar ban. Duwai Allah. Duwai Allah, Allah duwai, Hódar kosom, Kaba Corif samne loi hoidde, Hódar kosom, iín hoi no fariya. Iín añára loi de bonale kengin goró, hono bái hoi, song gori fare man. Mosjidor maze boi dekké de, plan guraiye de. No buzó falla de, en den gori fuaré. Thiañ, maiyafuaré cúna dóijje de hotin, hodún? Etthigel. Itará faisala gorédde, hoóde, ebela añár gam fúnot óile morotfuar murubbi hoódde, añára añála argúala buanní di itará me etthigel cúna diyé ni, morotfuaré añctho ainna andi eggúa diyé, 1,80,000 tikka iPhone eggúa diyé. No buzó falla de, abar cúnar buthañolla cúna diyé 4 ana. Hotá buijjó ze? Yárfore duan goríbolla thiañ diyé 2,80,000. Tuáñttún ín diya foribó. Buzái faijjí né no óibo? Yárfore edin birikkis uggúa diyé de, birikkis omai diyé de, hádiya. Ki ki? Birikkis hoilé buijjó né no óibo? No mato ba. Ki? Etasi. Edina nuwa ful tula tuli gorédde edin. Sentare zodi ede mal dini. Ki dini? Mal dini hoóde ki? Ín hoó házar tikka? 3700. Cocma diyé de pulis, góri diyé de Samsung golden kalaror, longi diyé de curuwa, gonji diyé de gifini. Ó Allah, ín bekkín loi sai, maiyafuaré baiththá gorí hoiddé ze, zedin zerfua lamai der, hédin baf dóri 3 din aigiyói. Cukkuare bou aníbo, baf hoçé giyói? 3 din aigiyói. Cómbar din baf 3 din attú górot zai, deké de zettót mai asmali loi, háram o ciyar kursi furaiya loi. Ó mare, en deki baf one añár górot góli faribó de. Etor ma buriye hoó de, ín ki deikkó? Añár fuare, Allah billah, etasi eggúa diyé de, ete made in Bangladesh ekkán uddú nai. Etasi diyé de, ete kolom diyé de íba Saudi Arobor, saddor diyé de yián Cinar, góri diyé de íba Japanor, cocma diyé de yián Thailandor. Allah bile ki zano, e sendal hodin diyé de dur gole uiya. Ín bole mal dini. Ó Allah, kúci óiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maiyafuar bafottú zedún jinis din, aññí no hoiyó, mone rakó zai, kúciye diyé né bolazuri diya? Mato na ze? Há? Bolazuri diyé de óile, ín bole cud, ín bole ki de? Cud, ín ki de? Cud, cud loi bole mut loi ek dhoilla. Cud loi? Mut hoilé no sino bala, lofzor Rohingya hotá mut. Maiyafua morotfua mute di niri faní. Mutor faní, mut, mut fak ne nafak? Mato na ze? One bekkúne hoó. Mut ze nafak. Maiyafuar borotor uttú hádiya loiyé de íno mutor dhoilla nafak. Ín ki ze? Nafak. Wallahil azim. Tirmizi Corifor rewayat asé. Éilla bolazuri hádiya diyé de ín loi nuwas foille nuwas óibo né? Mato na ze? Háiye de óile jonnotot zaibo né? Mato na ze? Ódin bekkún mili fak goré moloi loi loibolla hoódde ri. Ehón de moloi ókkolore sodka dile hámaká jaiz ói zaiboi. Añí hoóidde ze onorare fúinno ze. Ze honó kiya, mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó. Ze honó kiya hárami torika loi hamaiyó de thiañ ze, iín bekkún sodka di fela foribó. Ki di fela foribó? Mone raikkó ze ki di fela foribó? Ó bazi, na matiba, ki di fela foribó? Sodka diya foribó, foribó. Sodka dibar somot suwabor acá no goríbo. Añí sodka di félai de, iín ki faibolla? Jonnot faibolla, Allah razi goríbolla, en hoi niyot no goríbo. Sodka dibar somot zodi niyot suwabor acá goille kafer ói zaibo goi. Ki ói zaibo goi ze? Ehótolla hárami torika loi hamaiyó de thiañ sodka di félo. Di félo, ene di félaiba de honikkáre gañthi bandi. Hágo beça. Suwabor acá gorí no diba. ولا صدقة من غلول، رواه الترمذي. Ehótolla báiyo, waz haré hoiyúm, bicí hoi félaiyi. Kintu aijja añár fualla buwari beccá táke bicí loir hadiya. Ze fuaindor baf, ze fuaindor maa baf namuk kála gorí félaiye. Allahu Akbar. Báiyo, Hozorot, inna lillah, 2 gónta ói giyé waz. Ar din hoiyúm zai, beci deri óile gom no óibo, jamator sáñti bái no asé. Ar onora tahajjud foredde murubbi ókkol eçé asé. Añí lambat zaito no saidde, lambat gele beci deri ói zaibo añáttu. Hotá beci añáttu dilor maze aijja ocánti beci aigiyói, koumor hálot deki. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra, يا معشر الشباب, e juwan ólor dhái ólle, من استطاع منكم الباءة, tor bou ziba tolla aner, íbar tottú tinnán jinis di fara foribó. Hoán ze? Mato na ze? Hoán? One bekkúne hoiyó, hoán? Añár bouwore táibolla gór, findíbolla hoor, háibolla bát, hoán jinis? E tinnán jinis di farodde óile فليتزوج, biya gorgói. Yá añárar decót táibolla gór hattú lode? Mato na ze? Zerubá kengóri lode? Hé, zerubá ful tuli, tuli, tuli di aigiyói. Aiyóre baade añára edduijje bonaire, bodda, bou anor hodda óiyeri. Gór hoçé, bou hoçé ribi? Keura? Hé, tuáñr rum nái niki? Ó rum asé, duwá rum né? Uggwá maze fuittani tara táke né, uggwá maze baba tara táke, añára de mosjide mosjide din haçai felaidde. Ín hoi no fare tolla. Ó bái, tui nani gori ken goijjó? Hoi giya gór, ki hobar né? Yián to bácon sor giyói diya gór ekkán háli asé né? Ed mazire tiya 40,000 dile mottor ehón diba laibo. Tiya ehón tor taluttu lose na. Thík né? Thík. Hé? Thík. Bácon sor giyói di gór yián loi diye, tiya gún hone diye? Haba? Maiyafuar borottú diye de óile, táibar gór hattú loiyó? Maiyafuattú loiyó. Findíbar hoor ká? Hattú loiyé? Maiyafuare aníbar agottú yá hozuró morotfuattú hoó saiyé. Aññí dahái di, sozuró, hozur. Aññí dahái di. Aññí misá ói na asá ói, monottú mata foribó. Ekká deri óile faribá né ze? Hozur! Hozur! Foóila ful tula tuli goijjé de, din ezzur faiyé. Namaz toka ze. Yar bade ruzar forikká aiccé, yar zur diye. Yar bade kurbanir forikká aiccé. Hozur iye. Namaz toka ze. Tin zur óiye né? Hotá no buzá falla ze. Yar bade maze guitte beraito gil. Amar ite guitte beraito gil. Or bouwalla ki loi? Wansar tonsar loi, añlila zur loi, añlalla zur loi, ite bouwalla zur loi, nanilla gamsa ekkán loi, no buzá falla ze dadilla ta ekkán loi, te beraito gil. Ite beraito gil ar itare zur, itare iya bad diye, hobar iya. Sairba. Zedin nizar bou, edin iya ona hosa balo ali tut. Edin hoor single de né double de? Mato na ze. Edin no bái, añár zaga, añárar decót, añár iya. E zagat hoor kintu loi giyé mori zagói. Zarot hoor kintu, ze duanot hoor kintu loi giyé, duan niye añáre kena. Añí ki motto no hoile kofi tofi loi, fan tan loi, ebbe dicá gorí añáre buá goráiye. Saidde itará holla madde. Zoma gorí de, longi diyan zoma gorér. Jubbar hot duwá zoma gorér, gonji duwá lor, sendal dui jur lor. Héngoré tañí to sára di añí hoi no fari. Añí zermane ure dui din tin añí kiccú hoi no fari. Allah añí hoi no fari, añí zermane in nai. Foti ŋa fiyar abe. Añí zerba lage ne lobi. Mone óile añáttu 20 lak diyum, mone óile 20 tiañ no diyum. Faribi ne ho? Añí labo di di zermane. Añí bodi así, saidde longi diyan, jubba duwan ela, tai morotfuar baf. Zerfuar bafore hoódde, "Moulovi sáb, dhoóñr moulovi sáb, añí tuáñr zerfuare zamai duwa dibo niki aijja?" Allah, añí hoódde, "Kiyá?" Añí hoódde, "Hoó dui jur, dui jur ká zoma goró." Hoódde, "Hoi no faro?" Ki? Hoódde, "Zamai ma dhabol diya fore bóle." Allahu Akbar. Yá dui jur óiye, yar age hozur faiye? Yá edin hozur? Namate. Dui jur de sair jure? Biya goijjé na aijjó? Namate. No goitté sozur hóbor faiye dile urottú. Findibar hóbor hone diye? Mato. Beci maitto na bazi ókkol. Táibar hóbor hone diye? Bouwe diye. Findibar hóbor? Bouwe diye. Háibar bát ká? Keén diye de? Keén diye de hoó sai? Ek bas tiya 2 lak di. Ek bas? Tiya 2 lak di. Tiya 2 lak di di loi ite bole je marketot ki diye? Namato. Mobailor duan diye, dine 10,000 tiya bes óiye, 2,000 tiya laf óiye, ulle aibe jodara boya. Kural mas uggwá loiye 1.5 kezi. Ibare tole tole zul di, sifi engori, mosola miu zum di, keñsa moris di, dhoóñr dhoóñr hánda gorí, sifi engori rañdí háiye de, haró tiya. Mato na ze? Tóile findibar hóro, hóro, háibar báto, rok, táibar góro, haró. Toi tui ki diye de? Iti diye de, ekkán jinis asé honnán, sulasi mujurot diye de. Sulasi mujurot diyaré oro tuttut goi de. Allahu Akbar. Rosule formadde hádisor maze, Buhári Muslimor hádis. Facebook no, WhatsApp no, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, social media no. Rosule formadde duniyair maze biya gora zade maiyafuain sair kisim asé. Ho kisim? Cúndor sai biya gora za, gucthí sai biya gora za, mal sai biya gora za, dindar nekkar sai biya gora za. Ho kisim óiye? Mato na de. Ho kisim óiye? Añí maiya uggwá biya goijjí, saiyó ze. Hotá buijjó? Ibattú din asé. Din mani? Oná buzó de, añí no hoiyum, din mani oná hoó. Sao, sao, edún manúic kene mato ya, ki asé? Iba bicce zobo rane zat, sói gorí fori zane. Kurane pak sói gorí fori zane. Iba bacca hotá córiyot mutabek soli zane de, ibar hode dindar. Ibar de ki za? Maiyafua uggwáttu din asé ar kissú nai, cúndor nai, gucthí nai, mal nai, ki gán asé? Iba kamiyab ne fel? Há? Allahil azim. Ar to hotá beci daijja. Cáh Suja Kirmani rahmatullahi alaihi. Iba zerfuare neka dibálla mosjidor maze bout din loti mehénnot gorí saádde. Iba zerfuare zamai dibálla bacá, zerfuare zamai dibálla, uggwá dindar nekkar fua tuwa de tuwai no far. Bout din, 6 mac foijjonto mehénnot gorí bade uggwá fua suwis goijjé, bacá zabe. Fua iba 6 mac foijjonto iba dawottu tokbirula bajamato nuwaz foijjé de 6 mac lagatar. Lagatar bajamato ho mac? 6 mac. Bajamato tokbirula sáte nuwaz foijjé de fua ibare deki. Bacá zabe din nuwaz fori bade hoódde ekká etu. Añí onná sinon né? Hoódde añí onná no sini. Hoódde añí e decór bacá Cáh Suja Kirmani. Ki nam? Cáh Suja Kirmani. Tuáñr bacá óile keén óiye? Hoódde añáttu uggwá zerfua asé, tuñí biya goijjó né? Hoódde no gorí. Añár zerfua onore neka ditam hoór, one keén hoó? Ó ma, híte hoódde, hoçé bacá, hoçé añí. Añí honnúa hoóbar hone, ikká aiyó ze ói. Fuaye górot niya hoódde bacá zar. Yar ukut giri anar gór, hoóñtte za, hoóñtte soida za, hoi no fari. No buzó bálla. Yá rukút giyé de yián kiyá? Añár gór. Hoóñtte? Yá mani buijjó né? Ki? Mani báñgasura de no, háito giyé fori zargói de. Thiañ nái, tuli bade illa gorib manúic añí. Añáre baccá zagói. Baccá zabo de Rosul hádisot ki de na, "Fazfar bizatid din." Din táile hoiyé de na, din táile hoiyé. Tottú din asé de, fañs wokto nomaz ba jamat foródde, yíanolla toré añí razi ói di. Thík asé, tóile baccá zabo nozor foillé aiyó goi. Baccá zabo, baccá zabo zeri baindó giyé, boritta giyé né? Fandila giyé né? Matá na ze? Dukké niyé né? Mombati, dim, aina. Azorir kuttá uggúa diba niyé né? Ede, añára idún Allah thiañ 2000 loi giyé né? Edin e zagat giyé, añára idún elai no dotto. Hone añára thiañ 6000 diya foribo. To tuáñra añára iska, añára ruana ni diya muduri ene. Añára boidde. Añára to hono tuáñra añára godi de. Añára tuáñra añára to no hoito. Azor kasum kasum. Seri nama uwede na nai. Buijjó bálai illa, bálai maze bacce ki? Añára nomaz forí de bálai dam asé né? Hoçé faiyum de? Saba, hoçé? E tuáñra azai Allah ttu loiyó. Allah no fare to. Azoni thiañ loi giyé né? Bacca nize bacca zeri fore ainní. Aní, gaba duwa boá gorai. Zeri fore neka gorai di zargói. Zaibar cót, saiyó ze. Eilla meitta debal gór bóle, meitta debal gór. Maiyafua morotfua duniyone deké de, debalor maze addainna ruthi kán. Ki kán? Maiyafuaye fusár din, ki ruthi? Morotfuaye hoódde, "Ó bibi, e ruthi yián biyale háiyore beinna lakka raikkóm de." Biyale háiyore hár lakka raikké de bóle? Muthé beinna lakka raikké de, tor maze bái babore dhak maijjé, "Abba, tíyo, tíyo, añáre ekkán nizogói." "Ó ma, keén añáre nizogói?" Fuaye hoódde, "Kiyólla niza gorédde, ittan no hoiyóm." "Abba, tíyo, ikká aiyó, hoi baba aijjé." "Abba, one no añáre dindar fua neka diyo de, ze fuattú Allar uore biccác nai, háillalla raikké de ruthi, fua íbattú Allar uore biccác asé na?" Baccázi, añáre nizogói. Tor maze fuaye fot dóri hoódde, "Bibi, añí onottú Allar baade onottú maf sair. Aijja lotti zibonor maze dinor gín dine aiyóm de, háillalla fikir no goijjóm." Iye hé dindar. Dindar nekkar maiyafuain sai sai cádi goró. Añí maiyafua uggúa biya goijjí, din asé ar kissú nai, góth. Maiyafua biya goijjí, biya gorár fuañti fuañti maiyafuattú cúndor asé, very good. Buijjó né no báiya? Cúndoror fuañti fuañti maiyafuattú malo asé, very, very good. Buijjó né no buzé? No buzó bolla? Ya maiyafuattú malor fuañti fuañti gucthíyo bála. Maiyafua cúndor de asé, muhaddes sábor natiyo. Foicáyo asé, gal tal sailé, korotainor fundar dhoil, lal. Cúndor asé, malo asé, gucthí asé, kiyó asé, dino asé, en óile, kuttú abar hoi aiyí ze, cúde din asé, kissú nai, góth. Ki ze? Góth. Cúndor dinor fuañti fuañti cúndor asé, very good. Cúndoror fuañti fuañti foicá asé, very, very good. Malor fuañti fuañti gucthí asé óile, very, very, very good. Buijjó né no buzé? Thík né bethík? Thík né bethík? Ebbe malo nai, gucthíyo nai, cúndoro nai, kigán asé? Kigán asé? Íba beri no táilo ki diya asé? Góth. Thík né bethík? Eilla maiyafua íba añáre jonnotot nibo, thík né bethík? Etolla Rosule formadde, dindar nekkar maiyafua sai sai cádi goró. Bái ó, ze maiyafua cuamire kodor goré, óurire kodor goré, dindar. Hadiya hadiyar fisali furi biya goródde juan ólle. Añárar cádir maze borkot asé né? Nai. 2 mac ói no tore, mac ói no tore. Maa babare félaiyére, ó ruri fúañti zagói. Edin na, e zagat onattu deri óla no ze? Ók, deri ók, ki, bekkúne faijja no ne, gagoror baadi. Deri óile añáttu ódde, onattu noór. Ó bái, añára ze mouzu diyé ekkán tái giyé yián hoi aiyí de añí. Biya goríyore ururir af no de bái, saiyó ze. Ezzonor uore, ere e decót biya gorí bouwólla tái no fari, ekku bari tar bilding, zaga, zomin, ziín asé, bekkín loi, maa babore geramor maze, gañot, geramot maze duñrai di, ita dhoóñr foicála, bizi, ki hoó de, job goré de uggúa boro kumpani boni giyói. E kumpani gorí gorí ze gór zuraiyé, zaga zomin zuraiyé, ekkún maze tiañ foicá zuraiyé, éçe gór yían mo óurori loi aiccí. Ar loi aiccí de? Mato na ze? Maa babore hoçé duñrai diyé? Gañot bara bacá duñrai di. No, ebar furailla boddina bacá duñrai di. Óurori loi soler. Óite óite ar din uggúa fúañijja lot óiye. Fúañijja hoódde, tor maa baf hoçé? Hoódde geramot. Te tor fúañti eçé edin na sóbi maze dilam de maiyafuain bura buri, hoódde na añára óurori. Hoó, fúañijja hoódde. Bura baf maare geramot duñrai di óurori loi fúañti solodde. Te hoódde, ite hoódde, hoódde na añára óurori, añáre zamai bebahár no goré, walla billa cúddur fua hoóde, fudda kede añáre. Etolla ítara añí fúañti raikké de, añár maa babottú aró beci. Accá, thík asé, fúañti hoódde tor maa babottú aró beci né hom? Ehón deháiyum tore añí, ai. Añár fúañti ai. Hone hoódde? Aite keén goijjé hoó na ze? Ítara duizone penti gorí. Penti gorí ítara buzái no fare de, one buzái de na ze. Banaiyóre ki goijjé? Ya, garittú fore fán goríyore, eçé bindil lagaiyé. Eçé ki lagaiyé? Bindil lagaiyé. Uth fatti fán gorí uçó maze ki lagaiyé? Bindil lagaiyé. Baade théng báñgi giyé gá fán goríyore, baade asé théla gari loiyóre górot golór goi. Górot gólte botón sippé, botón sippé mottor óur aiccé, óuri aiccé, añáli aiccé, no buzó falla de, baade añálar bou aiccé, buzái faijjí né? Sairó zon aiccé. Aibar saá di tar hálot endilla. Te fúañijja hoódde, ei de nomaz to mana goijjé gom gorí. Tuáñr fúañijja ibá loi añí loi ek garittú aiyédde re. Faile fore ki hoódde, añí gari eçé ottú accílam né, eçé ottú foriyóre, iter añçu báñgi giyói, falu báñgi giyói, sunuti neeli giyói. Itare dhaktor hoiyé de, eddúror maze táibo de, yián hospital ttu aní de, 3 din 3 rait baade itare. Ere falu talu bekkín báñgi giyói, sunuti báñgi giyói. Ite zibonor maze ar añçi bori hái no faribo. Itare bóle eddúror maze hono boitte hoborot zafon, háiyat zetún asé edúdin, tuáñr tóle fala foribo. Hone hoódde? Eén hoi mottor óur óriye hoódde. Ói ki, lac uggúa eçé ki ittá hoódde? Za. Za, maa baore gosái dibo. Za. Maa baore gosái dibo. Aró gosái dibo. Etor maze ittá asté asté mater. Cáicuri abbú. Ó cáicuri abbú, gura gura gorí hoódde. One cáicuri ammúre ekká buzái hoó na. Añár doulot ín bekkín tuáñrar átot no né? Ín tuli loi añáre hono goittá hobor zafan fali no faribá né? Añár kualot accíl keén goittám, falu báñgi giyói, sunuti báñgi giyói. Ki buzáito re? Óure hoódde. Ki buzáito? Tor fesraf faihána ki hono dúibo? Za, tor maa baore za. Ehón óure zettór no buzér, añáli uggúa asé, íbare hoódde hañdiyóre. Te ba hañdi dahár. E Fatema, toré honodin añí añáli bebahár no gorí, toré gura bóin hísabe bebahár gorí añí. Zetodin háyat yar age guzoijjé, añár fúañti tuáñra soilló, honodin añí sóorittú aibár tolla kissú no aní der nái. Ebbe no faillé tolla 1000 tiyar afel angur óile aní añí. tolla wánsa thani futtú din. Tor gaar maze ehón nái hoilé, añár di ek bohomot kuruti gele cúna nai né tottú. Aré hoódde. Tui añáli ekkíni gorí tor baf mare buzái hoós na, Allah sailé añáre ki gom gorí no fare né? E hoódde añáli hoódde, yar de bondú uçé tottú, yar de cóite mone hoór añáttu. Allah, tui cóite mone hoór añáttu. Bair gor, bair gor, bair gor. Itunor maze añálar bouwore hoódde, e falana Nosima, tor óur urí edde, tor beçare ekka buzái hoós na, ei sompotti bekkín añár no né? Hoó ki buzáite re? Tor uggúa lacóre ere tor fun hone dúwai dibo, tor hána lana iín edda hone goríbo? Añárattú thaimi thaimi berat za gore, thaimi thaimi añárattú bic za gore, thaite thaite bandujja mela za gore, thaite thaite añárattú sek mari za gore, thaite añárattú sábuddiya za gore, ukki za gore. Toré górot hone félai dibo, toré hone soi goríbo? Za, bair gor. Óur urí hoódde bair gor, añála hoódde bair gor, añálar bou hoódde bair gor, añáliya hoódde bair gor. En zettót hoiyé mottor. Ítara zettót mili zuli mair no gorér. No buzó Allah de bekkúne mili zuli ítare théla gari dóriyóre, bar gule nelai di bolla, théla gari hañsa dóriyóre, no buzó Allah de kebar bar gule nelai di bolla, engori sairó kudu dóri félaiye. No buzó Allah de, dóijje mottor ita Allah surot. Engori uçí kúli. No buzó Allah de, kúli ore. Ei, añí hon sinón né? Kissú goijjí de no, iín añí tuáñrare uggúa bana banai dahái de. Añár fuañijja hoódde, tor maa bafor dóil honódin ói no faribó, tor óur urí tuli noóile añáre uggúa zai sai, banai sai, óire banai aiccí de. Tuáñra emtahánor maze fel giyós. Tuáñra bekkún añár foicár lubi goródde. Añálla dile muhábbot gorí honikka nai. Turar zerfuaye no lager añáttu, turar bouwo no lager, turar óur urí no lager, bekkún nel bairó. Tuáñra mone mone añáre, añár bilding uitte añár zaga zomin bekkín turar zerfuar namot dito sailí de, añí no di de kiyólla fán né, aijja añár duwati tuáñra añáre. Añár namot goijjí de, tuáñrar namot no goijjí kiyólla fán né, yián Allah. Bairó. Eddur óur urí bole cúru fot dóijji, itar. Fot dórodde, in fot dóille maf óde kosúri no. Fot dóri maf sódde, era mo pire mo tue, tue, me lo gongri. So tu mo chau bo. No. Bouwa hoódde añáre maf gorí do. Ítara gile zogói baf ma, añí no zaiyum tuáñre félai. Tuáñra añí kermos goríyum, tui no kermos goríbi hoódde. E goijjé na? Tottú no bic za goríbo hoódde añáre félai. Ó, tor hone funduwa didde hoódde. Añí funduwa dibolla bou uggúa ainám na, zagói tor borot. Bic zagói za, bandujja mela za, kéla goi. Za. Na? Maa baf asol né óur urí asol? Maa baf asol. Mato na ze? Maa baf asol. Ó tolla, hadiya loi biya gorí, maa bafore naraz goródde fuzzi ainollei. Aijja añárar neka maze borkot nai. Walla, iín hoitó sailé añáttu hotá beci neliya goi ya. Aijja añárar decor maze walla bou anibar somot sererattu pindil tiañ terbal loi gíra di. Hadiya eska eska tuliyóre dhoóñr manúic dha dha gorib maincóre gíriya di di nelai dódde fuzzi ainollei. Asé né? Cíni de hare? Dhoóñr maincóre. شر الطعام طعام الوليمة التي يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء. Ókkolottún bare nazayez hána, hóraf hána, obiyar hána, ocádir hána, ze cádir maze tuáñgor maincóre saza do dibo, gorib maincóre cádittú geriya di nela dibo. Asé né ze? 3 gónta waz goijjé de moulovi sábore thiañ dite, Allah billah, huzur, e 7000 un lona ze, Allah billah, thiañ no gula de ze. Hoó de, e 5000 un lona ze, thiañ no gula de ze go. Zone 700 cér foijjé diya. Ítara ekzonore 15,000 tiañ dóri di fare. Ar cér forer din ó jaiz né nazaiz cér? Nazaiz cér. Mato na ze? Nazaiz cér. Allah, Allah. Dulabáittú dada dadi nái né ki? Hadiya kiyólla no dili? Dhum, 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 dhum. Misá né asá? Há? Dulabái, ek Mogor ekkán hotá bái, lamba sulor biccác nái. আমরা সবাই তোমার লাগি আনন্দের গান গাই। Mogor ekkán hotá bái, maiya zatir biccác nái. Dhum, dhum, dhum. Marer. Marer de. Dhul tabala nas gana nobiye mana goijjé né, mana no gore? Ebbe no faille hom az hom fitolar tal óile loibo ekkán. Fitolor uggwá gal óile loibo. Noóile mara foribo. Ar noóile jozba nuçe de bóle. Ki nuçe de bóle? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá Ansari maiyafuar biyat giyé, añí fura di zai. Uggwá maiyafuar biyat giyé. Ke so? Ke so? Ansari maiyafuar ki giyé de? Biyat giyé de re. Maiyafua, فإذا جويرية يندبن. Gura gura zer bane hodún morsi agar. Hotá lamba tori de, morsi agar ho, ín hoile deri zaibo to gu morsi agar. Juwairiyatun hoó de jariyatun tosgir. Cóñço cóñço zer fuain. Cóñço zer fuain haré hoó? Cóñço zer fuain honnún? Zune suk tini no sini unire cóñço zer fuain. Yari, iya maiyafuain unú Allah dile hotá, iba añár zer fuain cóñço. Hoçé foré? Hoó de kelas nainot foré cóñço ze. Cóñço hoó de añára, ibare suk tini maille na añára. Iba bóle cóñço. Juwairiyatun mani en maiyafua ze maiyafuaye morotfua kiyólla banaiye no sine. Cóñço cóñço zer fuain hodún morsi agar. Etún maze Asim bin Zirba uggwáye ki hoiye hoi faro ni? وفينا نبي يعلم ما في غد. Maiyafua uggwá cér gadde hoó de. Allaye hoó de añárar bútore en uggwá nobi diye, ze nobi báiye aijja ailla ki óibo de yián zane. Cér maze hoó de maiyafuaye. Añárar bútore Allaye en uggwá nobi diye, añárar bútore en uggwá nobi asé, ze nobi aijja ailla ki óibo de yián zane. Cér uggwá sóiyi óiye né golti óiye? Mato. Sóiyi óiye no ze? No ze? Óiye? No ze? Sóiyi óiye né golti óiye? Golti óiye. Honikka no hoó de? Sóiyi óiye. Ar ze? Óiye? Allah billah, waz koi beci dur. Añárar bútore en uggwá nobi asé, ze nobi báiye aijja ailla ki óibo de yián zane. En hoiye de hotá yián golti óiye. Kiyá? Aijja ailla ki óibo de yián nobiye zane né Allaye zane de? Yá ká hoibe ze no hoó de gom gorí. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Zaiba goi né ki akku? Oda? Ajera? Idar keda? Zaiba goi? Ida barare muti wala biya durai do idare. Idar muti durai do. Ya gozar giya. Zaiba goi oda. Thík asé? Inna lillah. Añárar bútore en uggwá nobi asé, ze nobi aijja ailla ki óibo de yián zane, hoó de misá óiye né sóiyi? Mato na ze. Golot cér né sóiyi cér? Golot cér né sóiyi cér? Cér ibá golot óiye né sóiyi óiye? Golot óiye mottor Rosule dóri félaiye. Maiyafuare Rosule hoó de, "E maiyafua, دعي هذه." Eilla hoó de, "En no hoic. En no hoic. وقولي بالذي كنت تقولين." Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hádis. Tuáñra foródde cér ín foró goi na. Tuáñra foródde morsiya. Uhudor lorait, Bodoror lorait cóhid óiye de eilla manúic ókkolor nam dóri dóri morsiya goddé ín gó goi na. Añárar bútore en uggwá nobi asé, ze nobi aijja ailla ki óibo de yián zane. Ín kiyólla hoó de, ín no hoiyó, ín cúri do, ín bondó goró. Tóile golot cér foijjé nobiye dóri félaiye né ki no dóre? Aijja añárar decór maze golot cér fori fori maincóre raitta gúm zaito no dedde. Honó amir sábe mana goijjó né, honó hédmadiye mana goijjó né. Ei folana kawal sáb, ei folana gangoiya sáb, tor cér ín golti ór, ín no foris, ehón bondó goren. Hoiyó né? Aró bekkúne zai re tulá de goi de. Hono dór, tiya mastor loni, fantailla arekka furo zai hoile, ite tiya mastor toi cúru goijje. Dór, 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 fantailla re duñrai dór. Dór, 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 fantailla re duñrai dór hoi. Bazi furo de, zene cer for dinore bondo goró. Rosule bekar cer foijje de, golti cer foijje de, unore ki gori félaiye? Namate wa? Gori félaiye. Na de cer no foriba. Allah añáre buzí, sóhi akida loi biya cádi goríballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Inor mutallaka hoitté saile fozor fáçe fán no furaibo. Tóile añára zeddúr foijjonto buzílam, aijjar wazottu ekkán hotá mone raikkó ze, añára jahannamottú bekkúne dhoraiyum, jahannamolla báfiyum. Dui nomborot, biya cádi goríbar cómot dindar nekkar maiyafua sai sai cádi goríyum. Zoutuk hoi no loiyum. Allah añárar inottu basi, córiyot mutabek biya cádi goríballa toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.